Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, Soti Inemana Tirta. Kita berjumpa lagi. Kali ini akan membahas berkaitan dengan niat zakat fitrah, lengkap arti dan penjelasannya untuk diri sendiri, anak, istri, keluarga, dan yang diwakilkan. Yang pertama, ada niat zakat fitrah untuk diri sendiri yang berbunyi nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi wa lillahi ta'ala, yang artinya aku niat mengeluarkan zakat fitrah untuk diriku sendiri fardu karena Allah ta'ala. Yang kedua, yaitu niat zakat fitrah untuk istri. Bunyinya nawaitu an ukhrija zakatal fitri an zaujati fardhu lillahi ta'ala. Artinya, aku niat mengeluarkan zakat fitrah untuk istriku fardhu karena Allah ta'ala. Bunyinya, yaitu ada niat zakat fitrah untuk anak laki-laki. Yang bunyinya nawaitu an ukhrija zakatal fitri an waladi fardhu lillahi ta'ala, yang artinya aku niat mengeluarkan zakat fitrah untuk anak laki-lakiku, sebutkan nama, fardhu karena Allah ta'ala. Kemudian ada niat zakat fitrah untuk anak perempuan yang bunyinya nawaitu an ukhrija zakatal fitri am binti fardhu lillahi ta'ala, yang artinya aku niat mengeluarkan zakat fitrah untuk anak perempuanku, sebutkan namanya, fardhu karena Allah ta'ala. Kemudian ada niat zakat fitrah untuk anak, diri sendiri dan keluarga, yang niatnya nawaitu an uhriza zakatal fitri anni wa an jami'i ma yalzamuni nafaqatuhum syar'an fardhu lillahi ta'ala, yang artinya aku niat mengeluarkan zakat fitrah untuk diriku dan seluruh orang yang nafkahnya menjadi tanggunganku fardhu karena Allah ta'ala. Kemudian ada niat zakat fitrah untuk orang yang diwakilkan, yang niatnya yaitu nawaitu an uhriza zakatal fitri an fardhu lillahi ta'ala, artinya aku niat mengeluarkan zakat fitrah untuk, sebutkan namanya, fardhu karena Allah ta'ala. Kemudian ada doa ketika menerima zakat yang bunyinya ajarakallahu fima ataita wa baraka fima baqaita wa ja'allahu laka tahura, artinya semoga Allah memberikan pahala atas apa yang engkau berikan dan semoga Allah memberikan berkah atas harta yang kau simpan dan menjadikannya sebagai pembersih bagimu.